Perdóneme, gente, es que me está interrumpiendo estas cosas y no me deja hacer el video y la cámara se puso loca. ¿Dónde ven? Oye, ahí está mariachis. Sí, no hay internet. Qué bueno. Ahí está. Voy a jugar entre la piedra. ¿Verdad? Oh, sí. Y acá vemos que estamos jugando Minecraft Edition. Es trama porque he dicho que estoy jugando con un control. Pero si fuera que yo estoy jugando Minecraft Java, la cámara se puso y la cámara me estaba interrumpiendo el video. Me quería que no se vuelva a quitar el juego.